كلما عظم الشيء كثرت أسماؤه عند العرب. حتى الأطعمة الحسنة التي العرب يحبونها كثرون أسماءها. Bahwa semua hal apabila memiliki makna atau arti yang agung akan memiliki banyak nama dalam bahasa Arab. Contohnya makanan. Apabila makanan tersebut disukai oleh banyak orang Arab, maka makanan tersebut akan memiliki banyak nama. نحن نؤمن بالأسماء والصفات وأن صفات الله تعالى عليا وأن أسماءه عليا وأننا إذا أردنا أن ندعو الله ندعوه بالأسماء Dan juga nama-nama Allah Subhanahu wa taala itu sangat mulia. Dan juga apabila kita berdoa kepada Allah, kita berdoa dengan nama-nama yang sesuai dengan permintaan kita. مناسبة للدعاء يعني تقول يا رزاق ارزقني ولذلك قال ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها يا رزاق ارزقني يا غفور اغفر لي يا رحيم ارحمني يا شافي اشفني. Dan apabila kita berdoa, maka kita berdoa dengan menyebut nama-namanya yang mulia. Oleh karena itu disebutkan dalam Al-Quran, dan milik Allah Subhanahu wa taala lah nama-nama yang baik tersebut. Maka berdoalah dengan nama-nama tersebut. Sebagai contoh, kamu memanggil nama, wahai yang maha memberi rezeki, berikanlah kami rezeki. Wahai pemberi ampunan, maka ampunilah kami. Wahai pemberi kesembuhan, maka sembuhkanlah kami. يكون الدعاء الذي تدعو به متوافقا مع الاسم الذي تتوسل به إلى الله تعالى. Maka hendaknya dalam doa-doa kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala sebagai suatu perantara agar doa kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. هذا يا جماعة في مسألة الأسماء والصفات. Inilah wahai jamaah yang permasalahan tentang nama-nama dan juga tentang sifat-sifat. تؤمن بالله وملائكته. الملائكة عالم عظيم. خلقت الملائكة من نور. Kepada Allah dan juga pada malaikat-malaikatnya. Adapun malaikat merupakan pembahasan yang sangat luas. Malaikat diciptakan dari cahaya. وخلقت الجن من مارج من نار وخلق ابن آدم مما وصف لكم من طين لازب. Sementara jin diciptakan dari api yang tanpa asap, dan juga manusia atau anak Adam diciptakan dari tanah liat lengket yang telah dijelaskan kepada kamu. الملائكة أعدادهم كبيرة جدا وأشكالهم جميلة جدا. ولذلك قال الله تعالى عن جبريل ذو مرة فاستوى. ذو مرة يعني ذو جمال. Malaikat-malaikat itu jumlahnya sangat banyak dan juga memiliki bentuk-bentuk beragam yang sangat indah. Sebagaimana yang telah dijelaskan oleh Allah kepada Jibril bahwa Jibril adalah sosok yang memiliki keindahan. الملائكة حجمها كبير جدا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أذن لي أن أحدث عن ملك من حملة العرش. Malaikat-malaikat tersebut memiliki ukuran yang sangat besar. Bahkan pernah dikatakan oleh Nabi SAW, salah satu malaikat penopang tahta atau arsy Allah Subhanahu wa taala, ما بين شحمة أذنه إلى عاتقه مسيرة 700 عام. bahwa jarak dari daun telinga malaikat tersebut ke bahunya seakan-akan perjalanan 700 tahun tanpa berhenti. حجمها عظيم. ولذلك قال الله تعالى جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة. كم أجنحة الملائكة؟ Ukurannya sangat besar. Oleh karena itu dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, aku menciptakan malaikat bersayap-sayap. Berapakah jumlah sayap dari malaikat? كم؟ مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. Ada 2, 3, 4 berpasang-pasangan. Allah Subhanahu wa taala menambahkan apapun dalam ciptaannya semana atau sebagaimana yang telah Dia kehendaki. الملائكة لهم وظائف. من الملائكة من وظيفتهم يتتبعون مجالس الذكر، هذه وظيفته. إذا وجدوا مجلس مثل المجلس جاءوا واجتمعوا ونزلت السكينة والرحمة إلى آخره. Dan bagi malaikat tugas-tugas yang khusus. Ada malaikat, di antara malaikat ada yang bertugas untuk mencari atau menelusuri
majelis-majelis zikir yang apabila mereka menemukan majelis-majelis zikir tersebut, mereka datang kepadanya dan berkumpul, yang mana setelah itu bakal turun rahmat, ketenangan dan hal kebaikan lainnya. من الملائكة ملائكة موكلين بكتابة أعمال العباد صح؟ يقول الله إنا كنا نستنسخ يعني نكتب ما كنتم تعملون. Dan di antara malaikat ada juga yang bertugas untuk mencatat amal-amal kebaikan hambanya. Sebagaimana dikatakan Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kami mencatat apa-apa yang telah kamu kerjakan. Wa inna 'alaikum lahafidhin kiraman katibin. Padahal sesungguhnya bagi kamu malaikat-malaikat yang mengawasi, dan di sisi Allah kebaikan dan kemuliaan dan malaikat-malaikat yang mencatat. ملائكة وظيفتهم تكتب أعمال العباد. من الملائكة وظيفتهم قبض الأرواح. Dan di antara malaikat-malaikat ada juga yang bertugas untuk mencabut nyawa-nyawa. ورئيس هؤلاء الملائكة اللي يقبضون الأرواح من هو أي ملك؟ طيب هل اسمه عزرائيل فعلا ثبت؟ ما ثبت ان اسمه عزرائيل. يقول الله تعالى قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل ما قال عزرائيل الذي وكل بكم. Selain itu ada malaikat yang bertugas untuk mencabut nyawa. Siapakah pemimpin-pemimpin dari malaikat pencabut nyawa tersebut? Apakah namanya benar Israel? Tidak ada dalil yang menyatakan bahwa namanya benar-benar Israel. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam firman-Nya, katakanlah, malaikat maut yang diberi tugas untuk mencabut nyawa akan mematikanmu. Di sini tidak terdapat penjelasan tentang nama Israel. وقال في الآية الأخرى توفته رسلنا وهم لا يفرطون. إذا ليقبض الأرواح ليس ملك الموت وحده، معه أعوان يقبضونه، ولذلك قال الله تعالى توفته رسلنا وهم لا يفرطون. من الملائكة. Di ayat yang lain Allah menegaskan, dan malaikat mautlah yang mewafatkan utusan-utusan kami, yang mana mereka tidak melalaikan kewajibannya. Adapun di ayat ini dijelaskan bahwa malaikat maut itu tidak mengerjakan tugasnya secara sendirian. Malaikat maut memiliki pembantu-pembantu yang membantunya. من هم رسل بين الله وبين الأنبياء مثل جبريل قل نزله روح القدس من ربك بالحق اللي هو جبريل. Dan di antara malaikat ada juga yang menjadi utusan di antara utusan antara Allah dan Nabi. Siapakah dia? Jibril salah satunya. من الملائكة من هو خازن للنار. من هو خازن النار؟ ما اسمه؟ مالك. Dan di antara malaikat ada juga yang menjaga atau bertindak sebagai penjaga dari api neraka. Siapakah dia? Malaikat Malik. ومنهم من هو على الجنة واشتهر أن اسمه رضوان لكن يعني ما ثبت هذا في حديث صحيح أيضا. هؤلاء الملائكة. Dan di antara malaikat ada juga yang bertindak sebagai penjaga dari surga, yang namanya masyhur terkenal di telinga kita, yaitu malaikat Ridwan. Namun tidak ada hadis sahih yang menjelaskan kebenaran tersebut. الملائكة لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Mereka lah malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka akan mengerjakan apa yang diperintahkan kepada mereka, dan mereka tidak mendurhakai apa yang telah diperintahkan kepada mereka. والملائكة يتشكلون بأشكال ولذلك تشكل جبريل في صورة رجل وجاء للنبي صلى الله عليه وسلم وسأله عن الإيمان والإسلام. Dan juga malaikat itu memiliki banyak bentuk. Salah satunya yaitu Jibril. Ketika Jibril mendatangi Nabi SAW dalam wujud seorang laki-laki dan menanyakan tentang iman dan Islam. فأرسلنا عن مريم قال الله فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك كنت تقيا. Allah Subhanahu wa taala juga mengatakan dalam ayat lain, yaitu maka kami menurunkan kepada Maryam itu seseorang manusia dalam wujud sempurna. Maka Maryam pun berkata, sesungguhnya aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari kamu jika kamu termasuk orang-orang yang bertakwa. فهو جاء وتمثل لمريم في صورة رجل. فالملائكة تتمثل في صورة رجال وتمثلوا في صورة رجال قاتلوا مع المسلمين في معركة بدر
وفي أحد. فالمقصود الملائكة يتمثلون بما شاء الله تعالى. Maka Jibril pun diutus kepada Maryam dalam wujud atau bentuk seorang laki-laki. Dan juga dalam kesempatan-kesempatan lain malaikat itu berwujud sebagai laki-laki yang sempurna dan juga pernah berwujud sebagai tentara yang membantu pada perang Badar. Allah menjadikan malaikat-malaikat itu dalam bentuk-bentuk yang Dia kehendaki. لازم احنا نحترم الملائكة. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول من أكل ثوما أو بصلا فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه المصلون. Dan kita juga harus menghormati malaikat-malaikat sebagaimana disabdakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sesungguhnya malaikat-malaikat itu tidak menyukai bau bawang putih dan bawang merah di dalam masjid karena bau-bau tersebut mengganggu kehadiran dari malaikat tersebut. إذا الواحد أكل ثوم أو بصل المسجد فيه ملائكة هي تتأذى من رائحة الثوم والبصل. Jadi apabila ada seseorang yang memakan makanan seperti bawang putih dan bawang merah yang memiliki bau dan datang kepada masjid, yang mana masjid merupakan tempat berkumpulnya malaikat-malaikat, maka malaikat-malaikat akan merasa terganggu dengan bau-bau dari bawang putih dan bawang merah tersebut. ومن باب أولى أن الملائكة تتأذى من رائحة السيجار ما دام الثوم البصل وهو حلال يؤذي الملائكة. أجل رائحة الدخان السيجار هذا. Hal-hal yang halal seperti bawang putih dan bawang merah saja yang baunya mengganggu itu dapat mengganggu malaikat. Maka asap rokok itu jauh lebih buruk daripada bawang putih dan bawang merah, dan sesungguhnya hal-hal yang seperti itu merupakan hal yang paling tidak disukai oleh malaikat-malaikat yang berada di dalam masjid. هذا أشد أذى ورائحته أكثر قبحا وخبثا من رائحة الثوم البصل. Dan yang lebih di atas dari itu atau lebih buruk daripada itu yaitu bau sigar atau rokok. ثوم البصل حلال لكن التدخين يجعل يعني في الفم من الرائحة شيئا مؤذيا، فالواحد يطهر نفسه عندما يريد أن يصلي يدخل المسجد إلى آخر ذلك. الإيمان بالله وملائكته. طيب أيهما أفضل؟ Bawang putih dan bawang merah saja yang baunya itu masih halal itu saja sudah tidak disukai oleh malaikat-malaikat yang berada di dalam masjid. Maka asap rokok itu jauh lebih dibenci dari dua hal tersebut. Maka hendaknya kita apabila kita ingin memasuki masjid, kita harus dalam keadaan suci dan seterusnya agar kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala.